Mae'r diwrnod cyn y Nadolig a phwy sy'n dŵad dros y bryn rŵan ar S4C yn ddistaw, ddistaw bach. A bydd y stori yn parhau nos Sul nesa am ddeg. Prosiect ddaeth â chymuned at ei gilydd Clwb Ffermwyr Ifanc Llanfair Cyreinion a'r ffilm fer Tân a Thân sy'n nesa. Nadolig, cerddoriaeth campus a straeon syfrdanol. Gan ddechrau efo round a round. Nadolig diddorol yn y cwm. Yna y dyn mawr gyda'r llais anferth, Bryn Terfel. Mi fydd yn siŵr fod y Nadolig i'w gofio. Sy'n codi'r to gyda sipyn o steil. Nos Nadolig ar S4C. Sgriptio, perfformio a ffeith iaith liwgar wrth drio cofio llinellau nawr ymysg ffermwyr ifanc Llanfair Cyreinion.